Name·gipa sample, ong·a mandiba sample. Nang·ko niata dakura, ka·dinganba demple. Ong·ode namachim ka·selo on·gipa, dongode ra·chakpana bene nikgriknika nang·ko. Walni jumango, ey, dongode angoni chel·e, sandi man·genba chi, ka·sagenba angara, nang·nan bang·e bang·e, ia gitko sijok anga nang·na sasa nikjaon, kumkum isikon, angni ka·tongko banangatjok nang·ni bimangon, oi na·ra angni ong·paboda chame, ka·sagenba angara, nang·nan bang·e bang·e, sasa nikjaon, dongdika gisikon, angni ka·tongko banangatjok angni bimangon, oi na·ra. Na·song nisoenggipa uniba saobarang git kaprikna git record ka·na nanggenchim ong·ode re·bana gita man·aigen. Biap jengjalo donga, phone number-ko nanggenchim ong·ode description-o donga. Maikobarang sing·atna sikgenchim ong·ode call ka·eba na·song sing·atna gita man·gen. Aro video-koba nanggenchim ong·ode video-koba man·aigen. Music track rina nanggenchim ong·ode music track-koba man·aigen. Mo, uni gimin na·simang maikoba sing·atna nangenga ong·ode git record ka·ani gimin phone number-ko anga description-o on·a. Phone number-ko description-niko re·emna call ka·e sing·atna gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon mittelbea.